Бүгіннен бастап үш күн бойы Елордада Қазақ елі монументі алаңында Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған мерекелік шара өтеді. Тура 2 сағаттан соң осы алаңда еліміздің көне шаһарлары тақырыбына бейне таныстырылым көрсетіліп, салтанатты шаралар басталады. Сондай-ақ Қазақстанның әрбір өңірі 1,5 сағаттық мәдени бағдарлама ұсынады. Онда ән мен би, этнографиялық ансамбльдер мен эстрада жұлдыздары өнер көрсетеді. 50-ге тарта киіз үй тігілген Қазақ елі алаңында ұлттық ойын түрлерінен сайыстар ұйымдастырылады. Толық ақпаратты алдағы шығарылымдарымыздан көре аласыздар. Ұлттық арна тілшілері тікелей байланысқа шығып, сіздерді мерекелік шаралардан хабардар етіп отырады. Қалған, кем дамар.